Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕн, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Абон нӕ республикӕмӕ ӕрхӕццӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддон госпиталь. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ сӕ куыст райдайдзысты райсом 30 октябры ӕмӕ амыдзысты, цалынмӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Ӕфсӕддон госпиталы куысты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон госпиталы ис сӕрмагонд автомобилон техникӕйы 36 иуӕджы. Специалистты нымӕц та у 150 адӕймаджы онг. Уыдон 4 боны уыдысты фӕндагыл. Ныр се рцыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн коронавирусӕй рынчынты ӕмӕ вирусы фӕстиуӕгӕн республикӕйы цы уавӕр сывзӕрд, уый. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддон госпиталы дохтыртӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Радон хатт та Уӕрӕсейы хицауады бакодта хӕларадон ӕххуыс нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Самые трудные времена для Южной Осетии мы всегда обращаем свой взор в сторону России, и Россия всегда приходит к нам на помощь. С помощью России мы одержали победы над нашими внешними врагами. И надеюсь, что сегодняшний ваш приезд тоже ознаменуется победой уже над этим врагом. В Осетии есть хороший обычай встречать своих дорогих гостей тремя осетинскими пирогами и почетным кубком. От имени населения Джавского района я этот кубок вручаю вам. Спасибо большое. Спасибо большое. Пробовать надо, да? Материалон-техникон ифтонгады фӕдыл фыццӕгӕм гвардион танкон ӕфсады командӕгӕнӕджы хӕдивӕг булкъон Олег Бузаев банысан кодта, зӕгъгӕ, куыддӕр ӕрбынат кӕной, афтӕ дыккаг бон рывналдзысты сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Колонна автомобильной техники в составе многофункционального госпиталя полевого совершила марш по маршруту Алабино, Воронеж, Тихорецк, Владикавказ. И сейчас совершаем четвертый суточный переход в город Цхинвал. Колонна многопрофильного полевого госпиталя будет доставлена до места назначения, где нам укажут, после чего мы развернем полевой госпиталь. В ходе совершения марша поломок и технических неисправностей не имели, лишь состав чувствует себя уверенно и хорошо способны выполнять задачи. Ну, данную задачу выполним, надеюсь, не подведем. Олег Бузаев ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уымӕй размӕ та уыдысты Дагъыстаны ӕмӕ уым дӕр бакодтой Хуссар Ирыстоны цы куыст хъуамӕ бакӕной, уый. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнады министрады ӕфсӕддон госпиталы дохтыртӕ нӕ республикӕйы уыдзысты, цалынмӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц нӕ республикӕйы бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Эпидемиологон уавӕр куыд у ӕмӕ низӕй хи бахъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕн радзырдта нӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Ковид-19 рабӕрӕг кӕныны нысанӕн Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕ уагъд ӕрцыд 133 басгӕрсты. 64 тесты равдыстой ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ, банысан кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады ӕмӕ сывӕллӕтты рынчындоны ис 144 стационарон рынчыны. Хъыгагӕн, пандемийӕйы дыккаг уылӕны фӕстиуӕгӕн республикӕйы амард ӕхсӕз адӕймаджы. Уже начали снимать с учета и контактных, которые были под медицинским наблюдением. Контактные – это те, значит, среди которых выявлены ковид-положительные. И у нас всего с учета снято 71 человек, и выздоровело у нас 31 человек. Но здесь я хочу отметить, что сейчас, конечно, больше будут сниматься с учета, так как вот сейчас им делают повторные лабораторные исследования, и при повторных отрицательных результатах уже мы также будем их считать как выздоровевшие. Статистикон хатдзӕгтӕ аразынӕй дарддӕр ма комитет йӕ хъус дары сабидӕтты уавӕрмӕ. Республикӕйы рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты иумиаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, уагдӕтты уагъд цӕуынц эпидемийы ныхмӕ мадзӕлттӕ. Сегодня в городе Цхинвал закрыты 5 детских садов на карантин. И с завтрашнего дня еще 2 детских сада будут закрыты на карантин. В Знаурском районе у нас Знаурский детский сад закрыт, в Дзауском районе уже Дзаурский детский сад вышел из карантина, но с завтрашнего дня мы закрываем детский сад в городе Квайса. В Цхинвальском районе Хитогоровский детский сад закрыт, и в Ленингорском районе Орчусанский и Цинагарские детские сады. Коцты Марина куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ фынддӕсӕм сентябрӕй ныры онг рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны 533 цауы. На сегодняшний день за весь период проведения лабораторных исследований сделано 6909 исследований лабораторных. Из них, значит, всего выявленных и лабораторно подтвержденных, значит, 533 случая. Это с 15 сентября. До этого мы уже знаем, у нас было 90 лабораторно подтвержденных, но вот 533 с 15 сентября. Пандемияйы ныхмӕ мадзӕлтты фӕлгӕтты комитеты кусджытӕ рейдон басгӕрстытӕ уадзынц хӕрӕндӕтты, базарадон ӕмӕ ӕндӕр объектты. Профилактикон мадзӕлттӕ цы уагдӕттӕ ӕмӕ объекттӕ не ххӕст кӕной, уыдон ныхмӕ ист цӕудзысты санкцитӕ. Мы должны все понимать, что к каждому объекту мы не приставим участкового или там охранника, да, чтобы это проверять. Каждый человек, и в первую очередь, сейчас я обращаюсь к предпринимателям, должен на своем объекте нести полную ответственность за то, что происходит внутри тех помещений, значит, вот этих объектов. И люди сами тоже должны с пониманием относиться. И должна быть вот эта социальная дисциплинированность и ответственность. То есть для того, чтобы в первую очередь защитить себя и свое окружение. Коцты Марина куыд банысан кодта, афтӕмӕй коронавирусӕй рынчынтӕ ис дохтырты ӕмӕ медперсоналы хсӕн дӕр, афтӕ ма рынчынтӕ рабӕрӕг комитеты кусджыты хсӕн дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр куысты гуырахст дӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ комитеты кусджытӕ, уыдон нымӕцы лаборанттӕ дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц уӕлдайджынӕй. Мы же делаем в первую очередь больным, которые лежат в стационарах. Это больные, к которым выезжают участковые врачи. Это больные, к которым приезжают скорая помощь и у которых отбирают. Это, значит, люди, которые выезжают по квотам или какие-то организованные выезды в какие-то командировки и так далее. И на повторных анализах, вот когда повторные анализы нужны. Больше этого мы не можем осилить. Не потому, что мы не готовы, а потому, что у оборудования есть временное ограничение. И есть еще ограничение в человеческом ресурсе. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирусы пандемияйы уавӕры ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у маскӕтӕ дарын, низы фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕ, дохтырмӕ бадзурын, афтӕ ма бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕттӕм ма цӕуын. Тыбылты Эльвира, Харибат Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Коронавирусӕй рынчынтӕ ис Ленингоры районы дӕр. Районы рынчындоны аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй рынчынтӕн цӕуа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла бынаты бабӕрӕг кодта, уавӕр куыд у, уый. Коронавирусы инфекцийы апарахаты фӕстӕ Ленингоры районы рынчындон кусы ӕппӕт тыхтӕй. Тагъд ӕххуысы станцӕмӕ бон ӕрбадзуры 15 адӕймаджы. Ковид-19 куы апырх, уӕдӕй фӕстӕмӕ ам коронавирусӕй фӕрынчын сты дыууӕ адӕймаджы. Уыдон рынчындонмӕ бахаудысты карз респираторон вирусон инфекцийы симптомтимӕ. Арӕзт сын ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ ӕвӕстиатӕй рарвыстой Цхинвалмӕ инфекцион хайадмӕ. Мы выявили двоих пациентов, которые мы направили в Цхинвал с этими данными. Это ковидных больных, да? Ну, подозрение на ковидных. И мы отправили в Цхинвал. Там им сделали дополнительное обследование, компьютерную томографию, и уложили в стационар, в ковидный центр, это детскую больницу новую. То есть у них был подтвержденный Пока, да, пока отправили, мы же не знали, но... А там подтвердили? А там подтвердили, да. Ленингоры рынчындоны дохтыр нын куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ пневмонияйы рынчынтӕ сты фылдӕр. Ныры рӕстӕджы рынчындоны хос кӕнынц цыппар пациентӕн. Ленингоры рынчындоны ацтӕккӕ ис цыппар пациенты. Уыдонӕн се хсӕн коронавирусӕй рынчынтӕ нӕй. ОРВИ-имӕ симптомтимӕ чи ӕрбахауы, уыдонӕн дохтыртӕ саразынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ ӕмӕ сӕ куы бахъӕуа, сӕ арвитынц горӕт Цхинвалы рынчындонмӕ. Дохтыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕхи ӕвзӕрдӕр чи фӕхаты, улӕфӕн зын кӕмӕн вӕййы, афтӕмӕй тӕвд кӕмӕн схизы, уыдон та ӕрвыст ӕрцӕуынц республикон бирӕпрофилон медицинон центры компьютерон томографимӕ. Ну, болеют средней тяжести, и мы проводим сортировку больных, оказываем помощь скорая по приезду. И потом, если легкой степени, тогда оставляем лечиться на дому. Естественно, точно так же навещаем участковая служба и на скорой следующий день смотрим за состоянием пациента. А если подозрение на более тяжесть состояния, если более нас заставляет делать, думать о том, что возможно, помимо ОРВИ, какое-то заражение, мы делаем анализ крови, делаем рентгеновский снимок. И таким образом после этого решаем, что с ним делать. Которые остались на дому, мы, конечно, их приезжаем круглосуточно. Вот я могу ответить за то дежурство, что почти 4-5 дней я вот здесь дежурила. И далее остальные врачи приезжают и досматривают. Плюс ко всему врач-хирург Гатынашвили Ониси Давидович, он выходил, и 3 хирургические пациенты, которым необходимо это, он всегда оказывал, сшивал, и, то есть помощь хирургическую, которая нужна была, он оказывал. Ленингоры рынчындоны сӕйраг дохтыр йӕхӕдӕг фӕрынчын коронавирусӕй, йӕ хӕстӕн рӕстӕгмӕ ххӕст кӕны дохтыр-педиатр Джиголаты Людмила. Уый цалдӕр къуыри йӕхӕдӕг иунӕгӕй у радгӕс дохтыр. Ӕххуыс ма йын кӕны Цхинвалы ӕрвыст тагъды хосы дохтыр дӕр. Поскольку врачей не хватает, в том числе как во всей республике, поэтому приходится поддерживать коллег и для того, чтобы на скорой были у нас специалисты. И вот несколько дней подряд я, конечно, дежурила на скорой, 3 или 4 дня. Ситуация сложная по ковиду по всей республике, поэтому необходимо коллегиальность проявить и поддержать своих коллег, которые здесь работают. Джиголаты Людмила ма нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ифтонг сты медикаменттӕй, фӕлӕ ма сӕ хъӕуы хъахъхъӕныны уӕлӕдарӕс, маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ антисептиктӕ. Ленингоры рынчындоны хостимӕ цухдзинад нӕй, ис дзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон техникӕ ӕмӕ аппараттӕ. Зӕгъӕм, ОРВИ-имӕ чи рбахауы, уыдонӕн саразынц рентген, цӕмӕй сын сбӕрӕг кӕной, сӕ рӕуджытӕ цы уавӕры сты, уый. Иумиагӕй сисгӕйӕ эпидемиологон уавӕр Ленингоры районы у стабилон. Тагъды хуысы станцӕмӕ чи бадзуры, уыдонмӕ дӕр медиктӕ бахӕццӕ вӕййынц рӕстӕгыл. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы альпинисттӕ та радон хатт схызтысты хохы сӕрмӕ. Ацы хатт та уыдон сӕ фӕндаг акодтой Дзауы районы Хъӕдласӕны хохмӕ. Сӕ тӕлмӕнты фӕдыл радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Соситы Фатимӕйӕн. Хуссарирыстойнаг альпинистты къордӕн бантыст республикӕйы иууыл бӕрзонддӕр хӕхтӕй сӕ иу Хъӕдласӕны хохы сӕрмӕ ссӕуын. Ацы хох ис Дзауы районы ӕмӕ денджызы ӕмвӕзадӕй бӕрзонддӕр у 3842 метры. Альпинисттӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ рагӕй фӕнд кодтой ацы бӕрзонд хохы сӕрмӕ ссӕуын. Хорз боныгъӕд кӕй ахаста, уый дӕр ахъаз фӕцис сӕ фӕнд сыххӕст кӕнынӕн. Уыди чи нӕ кодтой Бесаты Александр, значит, Табуты Алан, уыдон дыууӕ чисдысты разӕй, разӕй сӕвджытӕ. Уый фӕстӕ Джиоты Ирен, дарддӕр ма уыди, значит, Джыккайты Сергей, уый уыди Абайты Алан ӕмӕ ма уыди Хацырты Мурат. Альпинисттӕн сӕ балц райдыдта дыууын фӕндзӕм октябры сӕумӕрайсомӕй. Багаты Марат нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕндаг ӕнцон нӕ уыд. Хохы сӕрмӕ цыдысты авд сахаты бӕрц. Эльбрус дӕр бӕрзонд у, фӕлӕ Эльбрусмӕ ӕнцон у. Ашы хохмӕ хъӕдласӕмӕ зын сӕн уӕддӕр къомадӕм гыццыл сӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕттӕ зинодӕр нӕ, фӕлӕ куыд отула. Зӕд дӕхимӕ куыд сожа, уымӕ миниагмӕ гӕсгӕ дӕр алшылӕ хузанджы хох нӕ уыди зынӕй нӕ заджыстам. Афтӕ заджыстам фӕлӕ куырыссаг экстрима, что реально зынбырӕнджы, уымӕ мӕ дуртӕ кӕлӕнджы. У рамой афтӕ уӕлӕмӕ, иччын ӕмӕ у саби уколон кӕнӕ сидӕр иууылдӕр иу хуызы мӕ дур кӕлы иууылдӕр постана. Къухрывӕрдта, мӕнӕ камашой борсо, борсо. Мӕнӕ мӕнӕ гыццыл контролӕй къахири къухахастысты. Дуртӕ рахъазмӕ, де мбӕлттӕ бынйӕсты, уӕлйӕсты иууылдӕр къӕзӕх радымдта бынмӕ. Хохмӕ схизын кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр альпинисттӕн ӕрхаста ӕхцондзинад. Багаты Марат зӕгъы, зӕгъгӕ, бынатмӕ куы ссӕуай ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинадмӕ куы акӕсай, уӕд дӕ ӕппӕт дӕр ферох уыдзӕн. Мавала систем ӕртӕ схостон, ӕмӕ бохатчастам кӕдӕм шамиажурам иуылдӕр. Хъӕдласӕн хох нӕуи нӕу ис оставай. Шагот форс Иристон, Хуссар форс Иристон. Ӕмӕ нӕ фаллаг фарс Ирыстон, уый та у Тырсыгом. Тырсыгомӕй комкоммӕ кӕсыс, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ кӕм садысты, кӕса иуылдӕр зӕнӕджы, иуылдӕр мӕсгуытӕ, сӕрӕн бынӕттӕ, иуылдӕр Тырсыгомы, иуылдӕр мӕ Санай хох дӕр нӕ разы, Санай хох та Хъазбег кӕн хончави. Ирон тырыса сагътам ӕртӕ хайы астӕу. Хай инсон кӕны мӕ ӕртӕ Ирыстон иу кӕй у. Не стӕм хицӕн, ме никуы дӕр уыдзыстӕм хицӕн, цы-фӕнды хох ныл куы кӕнӕд дӕр. Ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ алы адӕймагӕн дӕр хӕссынц ӕхцондзинад. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Алана ссис дыууӕниуӕзы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Налцыччы. Хайад сӕ райстой 305 спортсмены. Иуыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы архайгӕ Алана бӕрӕг тыхджындӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй. Финалы фӕуӕлахиз Уӕрӕсейы спорты дӕсны Стъараполы крайы минӕвар Вероника Кафановайыл. Аланайы тренертӕ сты Тъуриты Тенгиз ӕмӕ Гӕбӕраты Автандил. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.